بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. АллахӀ пурбанца, лекха сийлахь волу АллахӀ Делера вайн тавфикъ а доьхуша, вай тахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадис хьахор ду, тахана вайн нахана юкъахь лелаш, вайн дуккха хӀума хеза, хийла буйсана бер кхераделла а, буйсана беран хӀума дуьйцур вай, воккханага а кхеравелла а, воккхачунна а, беранна а, массо а адамана а буйсана жиннера новкъарло хилла, шен хӀусамехь а волуша. ТӀаккха цунах цхьа бала хилла, цунах цхьа лазар кхетта, массанхьа дуккха а ду уьш вайн юкъахь лелаш. ТӀаккха иза шадеррига тахана адамана, дукхах болчу нахана хезна а доцуш, дукхах болчу нахана довзуш а доцуша, къаьсттана эцу хӀусам дайша, эцу хӀусама дайша дан дезаш, цара ларло дезаш долу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн гайтина цхьа некъ хьахор бу вай, иншааллахӀ, эца шайтӀан а, тӀаккха жинний а балагӀа вай лардеш, буйсана вайн тӀехӀитталуш долу, хӀунда аьлча адамийн де иза вай ма хаара де ду, амма жинашийн де иза буйса ю, хӀунда аьлча жинаша буйсана арадолуш ду, церан дерриг болх а буйсана, цара шаьш беш болу болх буйсана беш бу. И цундела дукха йолу новкъарло и адамана буйсана хуьлуш ю. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эца хуьлуш болу эца баланах а, хуьлуш долу эца шайтӀанера хуьлуш долу вайна зенашах а пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, вай лардала некъ гайтина вайна. Дала мукъалахь, АллахӀ пурбанца, АллахӀера вайн тавфикъ доьхуша, и хьахор ду вай. И хӀун некъ бу шуна аьлча, вайн жима хьалхе ма-аллара, къаьсттана эца хӀусамдас ша лело дезаш, хӀусамда вацахь, масалан, нана хуьлийла иза, я Ӏаш муьлхха зудчо а ша шен хӀусаме чоьхьа йолуш дан дезаш хӀума ду-кх иза. И хӀун ду хьуна аьлча, Джабирах дийцина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, Муслим чохь деана а долуша, бух шен цӀена болуш. Делан Элчано баха, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «أغلقوا الأبواب واذكروا اسم الله», баха. Хьажал, шаьш шайн хӀусаме чудоьрзучу хенахь, шаьш дӀадийша вай, чудоьлхуш вай хӀусаме. Делан Элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн неӀарш дӀакъовлийла аша, баха Делан Элчано, Делан цӀе а йоккхуш. «بسم الله الرحمن الرحيم» олийла вай, я «Бисмиллахь» олийла вай доцца. Иштта АллахӀан цӀе а йоккхуш вайна дӀакъовла езаш вай. И дӀакъевлча хӀунда къовлуш иштта дӀа? «فإن الشيطان لا يفتح بابا مغلقا». Иштта Делан цӀе а йоккхуша, вай къевлина йолуш йолу неӀ шайтӀано йоьллуш яц хьуна баха. Айцун маьӀна хӀун ду? Эцу хӀусам чу шайтӀа догӀур дац хьуна. Эцу и хӀусама ахь бисмал даьккхина, ахь и дӀакъовлахь, шайтӀанах ларйина хӀусам ю хьуна иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта некъ хьагайтина вайна. Цунах хӀара вай дича, вай шайтӀанах ларлуш ду, уггар хьалха шайтӀа цу хӀусаме догӀуш дац. ШолгӀа дерг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ду иза, пайхамара суннат кхочушдар бахьана долуша, вайна цунах ял хуьлуш а ю, вай и дар бахьана долуш. Иштта эцу хӀуманах пайхамар вайна некъ гайтина. ТӀаккха цу тӀе а тевжина, кхин а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьахор ду вай, иштта Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. Вай неӀ къевлина а ца Ӏаш, вай кхин а вай чохь йолу пхьегӀа дӀакъовлар хьокъехь дерг ду хӀара. ТӀаккха иштта Джабирах дийцина, Бухари, Муслимс чохь деана хьадис ду хӀара, пайхамар баха: «أوك سقاءك واذكر اسم الله». Шайн хи чохь долу пхьегӀа дӀакъовлийла аша, Делан цӀе а йоккхуш. ТӀаккха: «وخمر إناءك واذكر اسم الله». Иштта кхин йолу пхьегӀан тӀе хӀума тосийла аша, то есть чохь хӀума ерг, яа хӀума хуьлийла иза, муьлхха хӀума елахь, бочка хуьлийла вай, я муьлхха пхьегӀа, я ведар, муьлхха хӀуман тӀе хӀума тосийла аша, баха Делан Элчано, и дӀакъайлаваккхийла аша, Делан цӀе а йоккхуш, бисмиллахь, я бисмиллахир-рахманир-рахим олуша. Хьажал, и мел чӀогӀа пайхамаро цунна тергал йина, и мел чӀогӀа пайхамаро цунна тидам бира, тӀаьхьа догӀуш долу къамело хоуьйту вайна: «ولو أن تعرض عليه عودا». Хьажал, хьайн тӀе таса хӀума яцахь, цу тӀе цхьа сара тайпа хӀума йили а, я цхьа дечиг йили а цу хӀуман тӀе, йила а йили, и дӀакъовлалахь, баха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул чӀогӀа къамело вайна гойтуш ду, цу тӀе цхьаъ ца юьллуш, ахь цу тӀе, ахь и тесна ма дуьтийла боху маьӀна ду цунна. Церан били а даьжна тӀе юьллийла ахь цу тӀе, хьайн кхин таса хӀума яцахь. Оццул чӀогӀа терго йина цунна Делан Элчано эцу хӀуманна. ХӀунда йина цо и терго, и дерриг а, и дийцар бахьана хӀун ду те? И дерриге пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай оцу хӀуманах ларло алар бахьана хӀун ду те аьлча, валлахӀи ду, вай догӀмашна вочу хӀуманах вай лардар. Вай догӀмашна хир болуш болу баланах вай лардара, и некъ бу-кх Дала вайна пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакховдийна хьабеанарг. Цунах кхечу хьадисехь Делан Элчано баха, иза Муслим чохь деана цӀена бух болуш хьадис ду: «غطوا الإناء وأوكوا السقاء». Шайн пхьегӀа, шайн хи чохь долу хӀума дӀакъовлийла аша, тӀе хӀума а тоьхна. «فإن في السنة ليلة», шар чохь цхьа буйса ю хьуна, баха Делан Элчано, «ينزل فيها وباء». Эцу буйсан чохь буссуш бала бу хьуна, цхьа цамгар ду хьуна эцу буйсан чохь дуссуш. ТӀаккха ХӀун хуьлуш ду цунах, ахь дӀа ца кхоьллича? لا يمر بإناء ليس عليه غطاء أو سقاء ليس عليه وكاء. Цхьа а шена тӀе хӀума тоьхна а йоцуш йолу пхьегӀана а, я масанехула кхин йолу хӀуманна а шена чохь хӀума йолуш, хи хуьлийла и, вай ма-аллара, яа хӀума йолу хӀума хуьлийла иза. Цунна и бала тӀехбер ма бац, إلا نزل فيه من ذلك الوباء, и чу чу боьссинчу чохь сецний бен боху. Оцу хӀуманах, والعلة من ذلك هي حفظ النفس المؤمنة من كل سوء. И деррига и ду-кх вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн хьадисанга, вай догӀмашна, вай синошна, эцу массо а вочу хӀуманах вай лардара, вай муха лардийр ду вай догӀмаш, пайхамар некъ гайтина вайн. Цунах оцу тӀехь кхин дӀа ца деш, къамел сацор ду вай, вай бакъволу сатуьйсу, оцу къамелах пайда а хилла. ХӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат а ду, и пайхамар суннат вай дендар сатуьйсу вай, тӀаккха кхидолу хӀуманах вай хуьлуш болу тӀе Ӏитталуш болу жинашкара бала а, вайна тӀе Ӏитталуш долу цамгарш а, хӀара хӀума ца довзар бахьана долуш, хӀара хӀума нахана ца хаар бахьана долуш, тӀаккха иза хуучара и дицдар бахьана долуш, дӀа ца алар бахьана долуш, дуккха а бахьанаш ду цигахь хьадогӀуш, кхин а ваха дагардича вай. Цунах сатуьйсу вай окху къамелан вай тӀаьхьа девза, хӀинцачул тӀаьхьа къаьсттина хӀусамдега боху вай, тӀаккха хӀусамда вацахь воккхах волу кӀант чохь муьлхха доьзал, муьлххачуьнга боху вай, хӀара хӀуманна тӀехь терго яр а, мало ца яр а, хӀунда аьлча пайхамара вайга терго яйта, тӀе сара биллиг цхьа дечиг кусок елахь, муьлхха хӀума елахь йилли а, и пхьегӀа вай дӀакъовла аьлла, чӀогӀа тергам йина Делан цӀе а йоккхуш. Цунах сатуьйсу вай, вай окху къамелан тӀаьхьадазар, Дала, везан Дела, окху къамелах пайда а бина, вай жинний балах а, массо а вайна вочу балах АллахӀ Дала вай массо а бусалба стаг ларвойла, والحمد لله رب العالمين.